Jadi mauliate ma tadok parjolo tu Amanta Debata, di siala asi dohot holong ni rohana dilehon di hita hahipason, i ma di helanami dohot borunami. Nunga uli tutu ulaon on, jala denggan las rohanta di laengku nang ibotongku. Tangiang marsitangiangan ma hita lae dohot hamu itongku. Anggiat hatop nian i ma helanami dohot borunami di lili ni andorna, asa tung gabe las tutu rohanta. Mauliate ma dohononnami tutu. I ma songon singkop ni ulos na naeng, ulos na herbang na naeng sipatupaonnami tu laengku dohot ibotongku. Songon hata ni umpasa ma dohononku di laengku dohot ibotongku. Andor hadungka ma togutogu ni lombu, andor hatiti ma togutogu ni horbo. Nang naeng saur matua ma laengku dohot ibotongku, marpaiduit pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Ima tutu. Sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean. Nunga sahat ulaonta di ari sadari on, di ari na uli, di ari na denggan na dipatupa ni Debata, sahat ma tu panggabean, huhut ma diramoti Tuhan. Ima tutu. Jadi dipasahat hami ma ulos, i ma ulos pansamot. Tambai ma jo abang hatanta tu laenta dohot ibotonta. Inilah kalau adat orang Batak, laeku. Kalau di dalam partuturon atau kekeluargaan, yang ini jadi itoku. Itoku. Jadi kalau ada apa-apa parumaenmu ni, boleh telepon aku, itomu. Atau kalau dalam bahasa Indonesia, abang. Jadi nggak usah sungkan-sungkan sama kami ya. Walaupun kami jauh di Palembang, boleh ito telepon. Nah, bisa saya datang ke Batam ini. Daripada laeku, lae, sejak kalian sampai di Siantar waktu bikin marga, saya sudah senang sekali. Nah, lae juga kulihat sudah sangat senang. Jadi kami juga berterima kasih atas perjuangan lae memperjuangkan helaku si menantu. Kalau hela di menantu ya. Dia juga sampai berkorban jauh ke Medan itu. Naik kapal lagi, naik mobil lagi. Jadi terima kasih atas pengorbanannya memperjuangkan. Kami sangat senang si Angga bisa menjadi hela kami, ya. Jadi kepada laeku dan itoku, karena cuman si Angga ini helaku, pomparannya itoku ya, sabar-sabarlah mendidik. Kalau di sini di Batam ini sudah banyak, ompungnya, bapaknya dari marga Siahaan sudah banyak. Jadi kalau ada apa-apa boleh tukar pikiran nanti sama mereka. Walaupun kami jauh di ini, adikku ini di Sidalu-dalu sana, saya di Palembang, ada bapaknya di sini. Bapakku ini nah. Masih banyak lagi bapakku di sini. Ada ompungku. Jadi semoga kalian rukun-rukun untuk mendidik boru kami ini. Kalau nggak usah sungkan-sungkan marah sama boru kami kalau dia kurang pas. Tapi anggaplah itu borumu sendiri ya, ito ya. Nah, semoga kalian panjang umur, murah rezeki. Selamatlah atas pesta kita hari ini. Tuhan mendengarkan doa kita selama ini. Dari awal kubilang sama si Angga, sama boruku, kalian tiap hari harus berdoa supaya yang kalian cita-citakan bisa lancar, diberikan Tuhan jalan kemudahan. Semuanya terbukti jalan. Semua banyak yang sayang sama kita, sama keluarga kita. Nah, itu karena pertolongan Tuhan. Mereka semua digerakkan dari yang jauh datang ke sini untuk melihat kita, ya, itu. Ya, semoga lae dan itoku semakin sehat ke depan dan panjang umur, ya. Jadi, di sini kami mau nyampaikan ulos tanda kasih sayang, tali persaudaraan yang tidak bisa diputuskan. Kami sampaikan hari ini, semoga keluarga lae dan itoku panjang umur, murah rezeki, ya. Ini mate. Tebani Bapak. Olang. Amang pande nami. Hah? Naeng pasahat ulos pansamot ma au tu laengkon dohot ibotongkon. Baen damang ma musik na hombar tusi. I do. ibas-ibas jala horas-horas jala tengkeng sapaduani. Mauliate ma di hamuna hula-hula nami di naung sahat ulos pansamot.